Ama tukamake maiga yense mogete yabangina kurua ase nyumba y'omunyakoni wesokana kumuronganiria okuborwa kwa magendro ase nyumba yabo kurwa sobora ibo mumsie abigo muchumba bo ase baimogetie getambukero na koralibuna barache kumubwatesi hoyo kabiro mubunge webunge y'omuskicho subukyangoye ase kerogo ky'obubunge igo litikolia lero mu jumbe webunge ya North Mugirango muskicho ashinyamoko abigo mumsie bwegwodi yo yaitibo muskela mekinyakiaga igo bara igikaro nabagambi naboigo abatureti baitibo heligo kwanira amagendro asigi karikyo gyakorekana ase skuru ya Nyamira National Polytechnic naboigo siasa jebunge nigo cyakwanirwa no mujumbo yo kukwana asigi karo ekyo kyabaretamo abagambi naboigo abatureti korwase wodi yaitibo ebunge ya North Mugirango yeryo kukwanira amagenderero ayo barigetie bakorerwe nigo barya babekerwe estima ase binyoro birya bitabwati ingana umubunge umuskecho ashinyamoko ahenekebna ebunge eyo nigo ebwate ebirengo bya 55 nemo igoro yemya ase birya byabekirwe estima nanigo abariera eira nanigo arachikobwatia ingane yiga yestima ase binyoro ebyo na birobyo bitware abatire binyoro ebyo spi bukulati ekerubo matorora itibo yani mukirondo historia birengo jabocha biospi otega bantu baito ya murubi kia masongo wesagara iteba musocho motor ospi tubishika Vedrona story survey, those documents, title deeds, IDs, so to what the survey to accord us at Amazon. When we answer constituency, to what the 56% coverage, estima. Ensemo yaye omo MCB wodi yiga omoske Ramex Square unyanja kose enana nigo atebirana ensemo yaye nigo arachiko genderera koisya chinsoko eryo abantu bagenderera konyora amache amaya ke chispring ngendeke chispring no nyente erinde muchimo abagambye mageta ye chispring ekimwa koreki mwakwanire tutarachi kogende meni budget etoke na chikapchire ili kichikora mbere tuwaranire siasa boigo nigo yaira chibaki chae ne maiga yense mugete yabangina kurwase nyumba y'umunyakoni wesokya amatuko make aitire na kuraria bona nigo barache kumubwatisya oyo kabeiro mubunge webunge eyiga Joseph Kyangoye Mbasa asekerogo kebobunge ingana omuskecho ashinyamoko ate babona engaki ya Kyangoye yo kugamba nigo yabirige wetwa ni chingaki lakini wodi ngekia agarete no bana toba na golina na nera to kwere hapo mwana baba isap this time honestly no enta ngumu chikura ni agere kura ya nera tigwake parliament ino isakwendo igora nara bantu bangana bibiatebe sabe bantu bangana usimuso no asana na yugwira gengu honest ni tiba na teba na ninja na yuko mwina yacho ikaranza na babu winu abantu baramuriye babundi na muntu yazo ibangoja goyisa badate na batari bajukurira mbarabia watu honest chingaki echecho nigo omusikenya muko atukuteirare enganabna nigo aberiga gutumeka bube kibesa cyamagenderero ase okubapagira abana inji engana abanyina bo babunyakoni batebetebna nigo barasire ningana ejo onye gasao sisiri abantu bachi bangirike tom no want to karasta na we karansi kuma abantu wende kwa nikansi mtebe na bamwe tunimba tugeka tigamba resort mubikina korege abantu bari bangore Manda pongo mongra algo así todo creo un árbol de tema eso sale no mire amanda na tuara sina tuandre na busanda acha tunya
kuripotera Getembe kuraigase skuru ya Nyamira National Polytechnic egiye gutoka ime wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango Inje Fatigad Yisemba.